Олег Беспалов ячӗллӗ Шупашкарти 7-мӗш шкул тӗплӗ юсав хыҫҫӑн уҫӑлчӗ. Пӗлӳ ҫуртӗнче 2 ҫул ӗҫсем пынӑ. Ҫак тапхӑрта шкул тӑррине, инженери тытӑмне улӑштарнӑ, ҫӗнӗ чӳречесем лартнӑ, сӑнав хатӗрӗсене вырнаҫтарнӑ. Вӗренекенсемпе вӗрентекенсем улшӑнусене мӗнле хаклаҫҫӗ? Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти 7-мӗш шкулта хӑнара пулнӑ май ыйтса пӗлчӗ. Паянхи кунччен эпир 61-мӗш шкулта вӗреннӗ. Пире унта хапӑл туса кӗтнӗ, анчах та хамӑр шкулта пире лайӑхрах вӗренме. Хӑнара лайӑх пулсан килте тата та лайӑхрах. Ҫакна Олег Беспалов ячӗллӗ Шупашкарти 7-мӗш шкулта вӗренекенсем те туйма ӗлкӗрнӗ. Чылай вӑхӑт вӗсем ҫывӑхри пӗлӳ ҫуртӗнче ӑс пухнӑ. Тӑван шкула таврӑнсан малтан ӑна палласа та илеймен, мӗншӗн тесен вӑл шал енчен те, тул енчен те улшӑннӑ. Кабинетра ҫӗнӗ сӗтел-пукан ларать. Халь шкулта питӗ вӗренес килет. Пирӗн учительсем питӗ лайӑх, пире ӑс-тӑн параҫҫӗ кашни кун. Шкулта илемлӗ те хӑтлӑ ҫеҫ мар, чи кирли – хӑрушсӑр та. Вӗренӳ заведенийӗнче сӑнавпа тишкерӳ тытӑмне хальхи йӗркепе килӗшӳллӗн ҫӗнетсе вырнаҫтарнӑ. Классем, столовӑй, библиотека тавра ҫаврӑнтӑм. Ачасемпе калаҫрӑмӑр. Паян мӗн калас пулать? Ачасем пирӗн телейлӗ, вӗсене пурне те веҫ килӗшет. Анчах палӑртмалла ӗҫе ирттернӗ чухне йывӑрлӑхсем те пулчӗҫ. Анчах паян вӗсене татса панӑ. Ачасен кулли пирӗн валли чи пысӑк тав шутланать. Олег Беспалов ячӗллӗ Шупашкарти 7-мӗш шкул кӑҫал 85 ҫул тултарать. Тӗплӗ юсав ӗҫӗсене вӗҫлесе пӗлӳ ҫуртне хута яни уяв умӗн пысӑк парне. Вӑл вӗренекенсене ҫӗнӗ пӗлӳшӗн ҫунма, вӗрентекенсене вара тата та тӑрӑшса ӗҫлеме хавхалану парнелет. Умра вара тӗплӗ юсав ӗҫӗсен иккӗмӗш тапхӑрӗ. Вӑл шкул тавралӑхне хӑтлӑлатассипе ҫыхӑннӑ. Юлия Адюкова, Анна Сунтовская, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.